Athiani FM. Aĩmi ĩlembetanĩ ya Mwingĩ kũya Ũkambanĩ wa Kĩtui nĩmaendee kũtala wasyo kumanwa na ũvithũkĩi wa ngie mĩũndanĩ yoo. Kwa oyu, ngie isu syĩ ngalĩko sya Kyome na Mĩgwanĩ, nĩsyumie ngalĩko sya Kyome na Mĩgwanĩ, na yu syĩ isionĩ sya Lũndĩ, Kairũngũ na Mũsũkĩnĩ, vala ene nthĩ meũweta vena vata wa kwoswa kwa matambya ma mĩtũkĩ kũũkitana nasyo. Dennis Tova nĩ mũandĩki witũ. Amwe ma ene nthĩ ma kĩsio kya Mũsũkĩnĩ, kĩla kĩ sub-kaũntĩnĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, na vala nĩvo ngie isu syakomela ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, maineena na itho ya maũvoo kavinda kala meĩtwaa ĩseso ya kũilũngya, nĩmaweta ta syamaetea wasyo mũnene, na nĩ vamwe na kũya malĩu moo ala mavandĩte mĩũndanĩ. Na sitũvaa mĩwĩngĩ, na syatũĩa mũno mĩũnda, mĩsũũ, mbemba, tũnano yu nĩ kũvanda na kũĩma. Nĩnalĩkĩla nĩ ngie mũũnda wakwa, nzũũ na mbũmbũ na nzoko ite mbũe, ma nyũnyi na. Asiendee na kwananga lĩu witũ mũũndanĩ. Ya, nĩsivalũkangĩtye malĩu maitũ ta nzũũ mũno mũno na mbũmbũ. Nĩigĩĩwa mũno mĩũndanĩ. Tũkwĩwa syũya, lakini isyũthea na sikwanangany'a mĩũnda yitũ. Wĩa mũnene mũno nũndũ yu syoka mbingĩ vyũ kĩvatũni nene naĩ mũno o na mbee wa ĩla ĩnokĩte wa thanthatũ. Yu nĩndĩ syĩngĩ mbingĩ. Nĩmaweta kana kũvika oyu, vai ũtethyo o na ũmwe kuma kwĩ silikalĩ manesa ũwona, vala meũweta o na ndeke ĩla yĩthĩĩtwe yĩiwetwa ta ĩkũvuva ngie isu, yĩinesa ũvika kĩsionĩ kĩu kyoo. Kwa kĩtumi kĩu, nĩmenda silikalĩ ya kaũntĩ ĩno ya Kĩtui kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi ũmanyaĩĩkĩsye na ndawa ya kũvuva ngie isu yamina na ũvika kĩsionĩ kyoo. Twavũie maleve kũu na kũtoosya syĩndũ, na ithyĩ tũyesa kwona ũtethyo na tũyesa kwona ndeke. Twĩw'aa kwoo ndeke. Twĩkũlya silikalĩ ĩtũtavye ũndũ ĩtonya ũtũtethya na syĩndũ ino syeke ũtwanangĩa mĩũnda yitũ, nũndũ tũendee ũlika asara na itũ nanoie mũno tũkwĩmaa nĩ kenda tũkwate lĩu tweke kwĩthĩa tũitetheesw'a nĩ silikalĩ. Kũlya silikalĩ ya kaũntĩ ĩtũnenge ndawa nĩ kenda tũvuve syĩndũ ino kĩvindanĩ kĩla syoka kwitũ mĩũndanĩ, nĩkwĩthĩa tũikwona ũtethyo ũla tũũtethw'a naw'o ĩvindanĩ ĩla syavika kwitũ. Nũndũ twetelela ũndũ tũtonya ũtethyo, tũkw'a silikalĩ yũkĩte ĩtũvuvĩe, lakini tũũmyona. Nĩtũkũkũlya ngavana Ngila, tafadhali, nũndũ ũteete ndawa ĩla tũtonya ũvuvĩwa, twaminĩwa thĩna ũno ithyĩ tũthĩnio. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma Mũsũkĩnĩ, ĩla ĩ sub-kaũntĩnĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kĩtui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM.